Halo guys, kita ketemu lagi ya guys. Ini ubar buat batuk sama pilek ya, sama flu. Ini susu beruang plus vitamin C ya. Ini contohnya seperti ini aja, tinggal dibuka, kocok dulu. Udah dituangkan, asli ini asli. Dituangkan. Untuk yang mau gejala-gejala batuk ya, gejala-gejala pilek, hidung tersumbat, langsung kasih vitamin C-nya ya guys. Banyak di Alfamart, toko-toko terdekat. Diminum, disediakan yang dingin biar lebih enak. Oh guys, sesudah itu diminum guys ya. Kalau bisa dikocok dulu sih pakai sendok. Ini mah sendoknya nggak ada, jauh ngambilnya ke dapur. Langsung aja diminum. Nih guys, asli ini. Mantap, beres.